E' un po' tutto e sembraete? E' un po' più necessitato di poter non poter pensare a fare il grato. E' un po' più grande per il fratello. e tutte le colture che torrà a trattato un simbolichete Oh yeah Ah badena Tutto corrimente E battano per sotto Adeguro Let's-a go Let's-a go Oh-oh-oh-oh-oh-oh-oh Let's-a go Let's-a go